Quan obric la finestra cada matí, arriba l'olor a mar. El sol treu el cap, molt a poc. Des de Cap de l'Horta i sigilós, s'alça per a mirar-se en la badia. Un cor de gavines li desperta cada matí i ell es reflecteix en el gran espí que banya els seus peus i sospira, perquè el seu alacant li està esperant com tots els dies. Les ones venen i van al mateix ritme, bessen el postiguet i s'allunyen per a contar per tot el Mediterrani que no coneixen una altra ciutat com la nostra. El cel es vesteix de blau intens, de blau alacant com en cap altre lloc. El Benacantil riu, l'esplanada sospira, la façana de l'Ajuntament estira els seus braços cap al cel i mentre el rellotge marca la vida de la ciutat, minut a minut, és la nostra terreta. Terreta en blau, la millor terreta del món. Bellesa del foc d'Alacant 2012, Elena García Caballero.
belleza del Foc d'Alacant, Esther Manzano Manzanegro. Dama d'honor de la belleza del Foc d'Alacant, Paula Torres Gómez. Dama d'honor de la belleza del Foc d'Alacant, Alexandra García Villanueva. Dama d'honor de la belleza del Foc d'Alacant, Eva María Pavón Ibarra. Dama d'honor de la belleza del Foc d'Alacant, Amalia Arreos Carmellido. Dama d'honor de la belleza del Foc d'Alacant, María Navarro Martínez. Belleza del Foc d'Alacant 2012, Elena García Caballero.
orgullo estar esta noche aquí en este escenario que es tan especial para todos los alicantinos año tras año. Y no es para menos, es un día clave para poguerers y barraquers, porque además de marcar una cuenta atrás hasta los días grandes de junio, también hoy conoceremos a la nueva bellesa del pop d'Alacant y les seues dames d'honor.
En tartaneta de fira munta el bon alacantí. Fragàncies de mar i alfàbega embalsamen el matí. Colomets blancs en el cel fan revolts de querubí. Carrers d'Alacant el Vell, claror de goig llevantí. Calàndries en els portals. Una veu en el matí. Qui vol el 44? Xiques, compreu el clarí. Hi ha festes en el carrer, tonya, tabalet i vi, cobertors en les finestres, murta i enramades de pi. Dolçainers marquen la dansa. Ballaor i ballarí curven els braços i avancen, en un pas solemne i fi. Un pomell de roses fresques porta la nòvia en el sí. S'encén una clavellina en l'orella del fadrí. Porte, Del Porrat taronges, De l'horta raïm valencí. de Santa Fas magdalenes, i del cor alacantí, la sang que és mel i que és foc, Fondellol, el nostre vi. Botella Gil. Vecinos. Sánchez. Poguera. Guerrero Albero. Manuel Medina. Nieto. Poguera. Miriam Castellanos Albor. García. Poguera Amor Romero Martínez. Sheila Serrano Ranchal. Nadal Martínez. Isabel Macía Moreno.
alberca. Esther Carrasco Cererol. Lidia Muñoz Palacios. Virginia María Narro Delgado. Isabel Niñanola Quinto. María Martínez Baeza. Natalia Tomás Pertusa. Carmen Villaverde Muñoz. Noelia González Alcalá. Paula Vera Sabater. Marina García Castaño. Sandra Iglesias Cano. Tía Torralba. Amparo Fuster Barreño. Noemí Sorbas Sordi. Estefanía Fernández Valor. Ana Ballester Guijarro. Minerva Russo Armero. Rocío Sánchez Martínez. Lidia Andreu Cerver. Carmen Jiménez López. Sandra Dos Santos Isidro. María de Valiente Leal. Raquel Balaguer García. Paula Alcaraz Villaescusa. Susana Iborra López. Tamara Ruiz Pérez. Cintia Sánchez Valencia. Karen Muñoz Trejo. Rocío Pereira Pereira. Judith Setién Montoya. María del Mar González Merino. Rosario Martínez López. Merche Gea Cerrado. Aranza García Roldán. Tania Mozos Cascales. María José Pina Marín. Vanessa Poveda Moreno. Pilar Verdú Lillo. Miriam Fernández Navarro. Lorena Clavel Ibáñez.
Laura Almarcha Sánchez. Patricia Hernández Chacón. Carmen Palomares Gómez. Silvia Rodríguez Cruz. Rosalía Carrión Espino. Mara Núñez Ruiz. Verónica Victoria Ors. Escoda Navarro. Ana Isabel Manrique Cohen. María Yud Carbonell. Andrea Orts Rodríguez. Miriam González Bañón. Mari Carmen López Belmonte. Leticia Ortiz de Abu. Manoli Fernández de Gea. Raquel Giner Putas. Natalia Donate Pérez. Laura Navarro Verdú. Elena Misó Filabert. Olga Ortega Gómez. Ainara Rufete Abengoza.
bellesa del Foc d'Alacant. Enhorabona!